Ibá RNC News. Aijja 13 tarík Januari 2015, mongolbaror hóbor. Mui Muhammad Yunus Muhammad Yusuf. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottú Rohingya hóboror surki. Gotokailla Kuala Lumpur Keteria elakattún 1183 zon manúic gereftar. Malaysiar modde IDP kemor foinokkolor fotur exhibition. Bangali banaibállai farom toksim gorer. RNC News ottún Rohingya hóboror tofsil. Gotokailla Malaysia Kuala Lumpur Keteria elakattún 1183 zon gairmulki manúic dóra foijje. Kaillar akbaror modde saile dekíba. Akbaror mutabek 983 zon manúic suri diye, kiyólla tarattún UN or card asé ya passport asé. Ar 215 zon maincóre no sure, zere bútore háit fañs zon Bormar musolmano asé. Toi yíanollai Malaysiar zibá amar numainda asé, híbaye koito sadde Malaysiar modde tákode Rohingya musolman ókkol, tuáñra beci huciyar gorí táikko, yían kono amar dec no, ami tái faridde yíanor cúkuriya gora foribó, kono golot solot kam amattú no gora foribó. Ar itarar Malaysiar hókumotor kanunor ehteram amattú gora foribó. Ar nizor gá nizore hóraf kam ókkolóttun basa foribó, ar decór halotoré sai solafira beci isab gorí gora foribó. Malaysiar modde uggwá association asé, zibár nam Myanmar Association Malaysia, mukaffafor modde MAAM. Ei association ibár torofottún Malaysiar modde Januarir 16 tarík óite 18 tarík foijjonto uggwá fotur exhibition gora zaibo. Hér modde ui fotur lagaibó, zin naki Arkanor IDP kemp ókkolor modde gura gura foin asé. Ar for hínor fotu kemrar zoriya, ya artor zoriya luwa giyé de, gora giyé de, héndillar fotu ókkol lagaibó. Ín goríbo de uggwá miyala, zibár nam Se En Thik Changor Koum, ibá Buddhist dormo, ibáye 2008 óite gura gura foin ókkolore modot gore. 2012 modde Arkanor IDP kemor foinore goijje, ar Mithilar modde yó goijje de asé. Miyala ibá Magrebi momalekor boro boro mainc ókkolottú nam ókkol loi gura gura foinore modot gore. 2014 modde Rengunot uggwá faaliyat gorí, zere naki ibá beci bála enam faiyé. Ehón híbattú aró héndilla kamor zorurot foijje. Ar Rohingya IDP kemor foinolla bili imarot san goredde. Hás gorí Arkanor bútore asóde maincóllai idiyan kagos dehá zadde bála gorí fori ar buzíballai kucíc goríba, ar maincóre yó bála gorí buzái diba. Cek zibá naki óibar asé, híbar modde amattú ki gora foribó? Ar unor age faromor gong zeng ziyán asé híyanore gour gorí saá foribó. Ar ze lekáwa asé, ze cissán leikké híyanor maáni ki híyanore yó gom gorí buzá foribó. Gong zeng leká asé de, Bangali loumi óiye Bormar nengeta loibállai dorhás goríbo de. Gong zengor modde dubara fúno farom yíanor gong zeng óiye de, uggwá Bangalittún Bormar nengeta bonibálla bili dorhás goron. Ab ehón sual ódde, ami de Rohingya, ami de yar age óite nengeta, dubara amattún Bangali bonibá de dorhás kiyólla gora forer? Toi leháza iín óiye de itarar gailok cal, keéngoríyore asé de Rohingya iínore Bangali banaibó. Toi honikka zodi farom ibá fur gorí diyé de óito gele nizor gá nizore Bangali sabet goijje de hén óibo. Tóile héndilla zodi kono aksoriyot maincé farom fur goijje ya kiccú maincé fur goijje de óile, tóile Bormattún ekkán súta faibo de, sá duniyawala samme zaiyóre deháibo de, amár Bormár moiddé ziínoré tuáñra Rohingya bili hoór, sóiya hítara nize kúde Bangali bili farom fur gorí mor gasé nengesa loibálla bili dorhásto goijjé. Toi yí októr moiddé tarár program óiye de, honikka zodi héndilla fur goijjé de óite gile, hítararé Bangali bili hoi rifuzi kemot joma gorí, tar baade tátiya nengor moiddé di faribálla kucíc gorón. Í ciccín zodi tuáñrattú buzíto mone hoilé, ziín manúic murubbi ókkol asé, taráttú malumat loi baade, fusár asár loiyóre, zikonó kammán gorón behétor óibo. Ziín murubbi ókkol asé, hítarar loge hotábattára hoi, taráttú malumat loi, ísob kamín gorónnan behétor óibo.